amserau. Ti sy'n trefnu nyddiau i gyd. Ti yw lluniwr cyfnodau oesoedd a blynyddoedd byd. Rhod y bendith ar y flwyddyn newydd hon, nantlais sydd wedi cyfansoddi'r emyn, a nantlais a'i ben-blwydd ar ddechrau blwyddyn, ac am wni bod pobl sydd a'i pen-blwyddi ar ddechrau blwyddyn, a ryw synwyr ac ymwybod o bwysigrwydd yr cyfnod yna yn arbennig, y cyfnod sydd yn agor o'n blaenau ni. A dyn ni yn ymddiried bod yn hamserau ni yn llaw yr arglwydd, yr un sydd yn trefnu'n dyddiau i gyd. Dwch i ni ganu felly, rhif yr emyn 71. Diolch yn fawr i Glenys yn y fan yna am gyfeilio ar ein cyfer ni heddiw. Dyma chi bobl sydd â golwg bod nhw wedi cael lawer iawn o brofiad bywyd yn y darlun yma, does? Darlun sydd yma o Simeon yn y Deml ac Anna oedd yn byw ac yn bod yno hefyd. Mae'r hanes yma am gyflwyno Iesu yn y Deml yn dod ar ôl hanesion Nadolig a hanes y geni yn yr Efengyl yn ôl Luc. Mi bydde ac y mae, Babanod o Iddewon yn cael ei enwider yr 8 diwrnod.
mi fydden nhw hefyd yn cael eu cyflwyno yn y Deml ar y 20fed diwrnod ymhen 20 niwrnod. Ac maen nhw'n mynd yno yn gwpl tlawd yn cyflwyno dirtir yn aberth am ei mab cyntaf ac yn cyflwyno fo yn y Deml i'r Arglwydd. Ond mae yna bobl eraill yno ac mae yna gasglu pobl ynghyd hefyd. Ac mae nhw yno yn disgwyl am rhywbeth. Mae nhw'n disgwyl am ddiddanwch Israel, yn disgwyl ar yr Arglwydd. Ac mi ddarllena yr tamed yma yn yr Efengyl yn ôl Lug, sydd yn sôn am Simeon ac Anna. A'r gobeithion oedd ganddyn nhw, a rwsyd neu gilydd ar ddechrau blwyddyn, mae'n addas hefyd bod ni'n meddwl am yn gobeithio'n ni'n ar hwn sydd yn cyflawni y gobeithion yna, nad ydyn ni ddim yn ei gweld nhw i gyd yn gyflawn. Da ni'n gweld y plentyn, da ni'n gweld yr Arglwydd Iesu Grist. Llynwch i ni ddarllen o Lug diwedd yr ail bennod. Pan ddaeth amser ei puredigaeth yn ôl cyfraith Moses, cymerodd ei rieni ef i fyny i Jerusalem i'w gyflwyno i'r Arglwydd. Yn unol ar hyn sydd wedi ei ysgrifennu yng nghyfraith yr Arglwydd, pob gwryw cyntafynedig fe'i gelwir yn sanctaidd i'r Arglwydd, ac i roi offrwm yn unol ar hyn sydd wedi ei ddweud yng nghyfraith yr Arglwydd, par o ddirturod neu ddau giw colomen. Yn awr yr oedd dyn yn Jerusalem o'r enw Simeon, dyn cyfiawn a diwiol oedd hwn, yn disgwyl am ddiddanwch Israel, ac roedd yr Ysbryd Glan arno. Roedd wedi cael datguddiad gan yr Ysbryd Glan na welai farwolaeth cyn gweld Meseia'r Arglwydd. Daeth i'r Deml dan arweiniad yr Ysbryd, a phan ddaeth yr rieni a'r plentyn Iesu mewn i wneud ynglyn ag ef yn unol ac arfer y gyfraith, cymerodd Simeon ef i'w freichiau a bendithiodd Dduw gan ddweud, yn awr yr wyt yn gollwng dy was yn rhydd o Arglwydd mewn tangnefedd yn unol a thair, oherwydd y mae fy llygaid wedi gweld ei achawdwriaeth, a ddarperais yngwydd yr holl boblaidd, goleuni i fod yn ddatguddiad i'r cenhedloedd ac yn ogoniant eith bobl Israel. Roedd ei dad a'i fam yn rhyfeddu at y pethau oedd yn cael ei dweud amdano. Yna bendithiodd Simeon hwy a dywedodd wrth fair ei fam. Wele, gosodwyd hwn cwymp a chyfodiad llawer yn Israel ac i fod yn arwydd a wrthwynebu'r. A thithau tryweni'r denaid gan gleddyf. Felly datguddir meddyliau calonau lawer. Yr oedd proffwydes hefyd Anna merch Ffaniwel o Lwyth Aser, yr hon oedd yn oedrannus iawn, wedi byw 7 mlynedd gyda'i gŵr ar ôl priodi, wedi parhau'n weddw nes ei bod yn awr yn 4 a 40 oed. Ni byddai byth yn ymadael ar Deml, ond yn addoli gan ymprydio a gweddio ddydd a nos. Ar awr honno, safodd hi gerllaw a moli Dduw, a llefaru am y plentyn wrth bawb oedd yn disgwyl ryddhad Jerusalem. Gweddi iddynt gyflawni popeth yn unol a chyfraith yr Arglwydd, dychwelsant i Galilea, i Nazareth ei tref ei hunain, cyroedd y plentyn yn tyfu yn gryf ac yn llawn doethineb ac yr oedd ffafr Dduw arno. A bydded bendith Dduw ar y darllen yna ar gwrando o'i air. Stopio'r hanyn am munud yn y fan yna. A meddwl amdanyn nhw wedi dod i'r Deml ynghyd, wedi dod i'r lle yna, disgwyliadau ganddyn nhw, wedi dod i bwrpas, wedi cael ei harwain i'r fan honno, a da ni yn rhoi diolch yn bod ni'n cael yn arwain i'r fan yma, y bore yma, i
gymdeithas pobl yr Arglwydd ar ddechrau blwyddyn newydd ac i gyflwyno'n hunain i'r gymdeithas honno. Da ni ddim yn mynd i fod yn cymuno am ryw chydig efo'n gilydd, ond gobeithio gallwn ni wneud eto'n fuan iawn. Ond da ni'n dod i berthynas a'n gilydd. Da ni'n cyflwyno'n hunain i'n gilydd, da ni'n cyflwyno'n hunain i'r Arglwydd. Da ni'n rhoi diolch am yn gilydd, da ni'n bendithio yn gilydd yma. A da ni'n ymddiried yn hamser fel hyn, a'n gobeithio ni gyd i'r Arglwydd. Felly, gawn ni eto cyn i ni ganu am yr saint yna oedd yn hir ac ofnus disgwyl am ddiddanwch Israel drist. Gawn ni hefyd gyflwyno'n hunain eto i'r Arglwydd a gofyn ar ryw Ysbryd Glan, dwi'n ni'n asylwch chi a faint asylwch chi, ac mi fyddwch chi'n sylwi wrth ail ddarllen y darn yna, yn siŵr, am ymwneud yr Ysbryd Glan a'r cyfan i gyd. Yr un ysbryd ac sydd yn dwyn ni ynghyd, sydd yn rhoi bod i'r eglwys ac sydd yn nynerthu ni'ne hefyd. Dwch i ni ofyn amdano fo ar ddechrau'r flwyddyn yma. Niweddio. Arglwydd Dduw, dyn ni'n gofyn i chdi'n harwain ni'ne hefyd ar ddechrau blwyddyn. Yn arwain ni'ne i fod yn y lle iawn ac ar yr amser iawn. A dyn ni'n ymddiried Arglwydd wrth i ni ddod ynghyd fel hyn y bore yma, yn bod ni yn y lle iawn ac yn y man yr wyt ti am i ni fod Arglwydd. A dyn ni'n gofyn i ti'n cadw ni yn dy gymdeithas di ac yn gymdeithas dy bobl di hefyd. Cadw ni Arglwydd mewn ysbryd o weddi. Cadw ni dan arweiniad dy Ysbryd Glan. Cadw ni i geisio darweiniad di dy hun bob amser i ddisgwyl pethau mawr oddi wrthi ti. I obeithio pethau mawr amdana ti ac i gael yn bodloni bod y cyfan yn cael ei gyflawni yn yr un a ddaeth i'n plith ni, yn ddychan, yn wan, yn ddinerth, yn fab i deulu tlawd a gwylaidd, oedd yn cyflwyno par o golomenod, par o ddirturod yn aberth drosto fo, par o anifeiliaid bach cyffredin, ddim aberthau mawr, dim ffanffer o'i blaenau, ond aberth bychan drosto, aberth pobl yn rhoi y cyfan oedd ganddyn nhw, yr ychydig oedd ganddyn nhw yn rhoi y cyfan i gyd. Arglwydd, mae gennym ni yn sicr lawer i'w roi ac i'w gyflwyno, a dyn ni'n diolch i ti am yn donio ni, yn diolch i ti am yn cynnal ni, yn diolch i ti am roi popeth i ni sydd gennym ni i'w fwynhau. A dyn ni eto Arglwydd yn gofyn i ti'n cynorthwyo ni. Ti'n helpu ni'ne roi o'n gore eto'r flwyddyn hon i ti. Eith eglwys mwyn defengil ac gogoniant i ddenw. Dyn ni wedi cyflwyno pawb sydd ar yn meddwl ni. Ni cyflwyno nhw eto i chdi Arglwydd, gan ofyn i chdi'n gwneud ni'ne yn fendith iddyn nhwthe hefyd. Fendith i eraill o'n cwmpas, yn bendith yn wir, fel y bydd dy dyd di, fel y gyroedd o yr adeg hynny, yn adeg Iesu Grist i fod yn digweddi'r holl genhedloedd ac yn le ddwyn pobl ynghyd. Y bydd pobl pwy bynnag ydyn nhw, o ba bynnag gefndir maen nhw'n dod. Beth bynnag ydy'w hanes nhw Arglwydd, beth bynnag yma nhw'n nglyn ag o, a byddan nhw'n cael eu cyffwrdd gan dyfendith di dy hun o bob cenhedlaeth, o bob lliw a llun yn ymplith ni a lle bynnag y byddwn ni'n cael yn harwain eleni Arglwydd, bod i ni ddwyn dyfendith dithau hefyd at eraill. A bod yn bresenoldeb yr Arglwydd Iesu Grist yn y byd yma. Byd tywyll ar brydiau byd a'i gysgodion yn niferus iawn. Ond dyn ni'n gofyn Arglwydd i chdi'n cynorthwyo ni ddwyn doleini di dy hun, a thobaith a thgariad i'r byd yma rwy ti'n yn gosod ni fod ynddo.
mwyn Iesu Grist. Amen. Fe ganwn ni emyn ymhellach felly, sydd yn garol, ac mae'n dda iawn bod ni'n dal i ganu carolau yn dydy. Ysbryd Glan o Fro'r Gogoniant, 447 ydy'r rhif emyn. Maen nhw'n dod, maen nhw'n canu uwch Bethlem, ond mae'r mwyn bugeiliad yn dod, ond mae'r saint hefyd dyn hir ac ofnus disgwyl am ddiddanwch Israel drist. Maen nhw hefyd yn cael clywed ac yn cael gweld yn y Deml bod ceidwad wedi wenu ac arnom gwena Dduw yng Nghrist, ac mae hynny'n ddigon ar eu cyfer nhw. Maen nhw'n addoli a moliannu Papan Mair sy'n wir fab Dduw, Iesu ceidwad dynol ryw. Fe ganwn ni'ne ac fe addolwn ni'ne yn yr un modd. 447. Dyma ni'r llun eto o'r ddau annwyl yma oedd wedi dod ynghyd i'r Deml at Mair a Joseph a'r baban Iesu. Wedi'w harwain yno. Maen nhw yn y Deml, lle mawr, complex mawr. Be oedden nhw'n ei dda yno? Chydig oedd bellach doedd y Deml ddim yr lle arferef o fod yn nyddiau Solomon ac yn nyddiau Ogoniant. Oedd o wedi wael godi ac wedi i drwsio wedyn, ond ryw diminished affair oedd y Deml erbyn y cyfnod yma. A'r aberthau ddim mor llawyrchus chwaith. Ac felly gallwn ni'ne feddwl am yn cyfnod ni'ne hefyd. Roedd Simeon ac Anna wedi gweld dyddiau gwell efallai. Yn dyhau am ddyddiau gwell i ddod, pan y bydde'r Deml eto'n cael ei lenwi. Pan y bydde y lle eto'n dod i gyflawni'r pwrpas yna roedd gan Dduw ar ei gyfer o, i fod yn dŷ gweddi i'r holl genhedloedd. Ac yma, dyn ni'n rhoi diolch heddiw dydyn. Bod ni'n gallu dod i'r eglwys fel hyn, bod yr eglwys eto yn dŷ gweddi,
i'r holl genhedlaeth. Mai ychydig yden ni'n yng Nghymru mewn llawer iawn o eglwysi, yn bod ni wedi cael yn ffeithio gan yr pandemig yma, bod yna amryw eto a ddim yn ymuno hefo ni ac wedi'w effeithio ni yn ei hyder ac ati. Dyn ni eto yn gwybod bod yr Arglwydd yn defnyddio ei eglwys i fod yn bendith i'r holl genhedloedd ac am iddo eto fod yn gyfrwng bendith, fod yn Gweddi, a dyn ni i geisio'r Arglwydd yng nghwmni yn gilydd. Ydyn ym mha bynnag adeilad neu ddiffyg adeilad yr ydyn ni ynddo fo, lle bynnag y byddwn ni. Ci feddwl hefyd am Anna, oedd hithe yn byw ac yn bod yno. Y Simeon wedi cael ei arwain yno ar y diwrnod arbennig yna gan yr Ysbryd Glan. Roedd Anna, doedd hi byth yn ymadael, rwsyd neu gilydd ers y cyfnod roedd hi'n wraig feddwl, a roedd hi wedi ymroi ei hun i fod yn ac o gwmpas yn y precinct yna, yn yr adeiladau o gwmpas y Deml. Byw ac yn bod yno. Dyn ni'n cofio rai tebyg yn plith ni'na hefyd yn dydyn, yn byw ac yn bod o gwmpas ac ymhethau y capel, ac yn rhoi diolch amdanyn nhw lawer iawn ohonyn nhw. Ond mi roedd yna rythmau hefyd yn y Deml, ac mi roedd yna addoliad ar adegau gwahanol. Mi gofiwn ni bod Daniel pan oedd o ymhell oddi wrth y Deml yng Ngwlad Babylon. Roedd o eto'n troi at Jerusalem ac at y Deml 5 gwaith yn y dydd ac yn gweddio i'r cyfeiriad yna. Tuag at byddai gyfeiriad y bydde Jerusalem iddo fynte o Babylon yn y cyfnod yna. Dwi'n feddwl mai i'r dwyrain yr oedd o Jerusalem, ac felly yn edrych i gyfeiriad y gorllewin. Dyn ni'n edrych i'r dwyrain os bysa ni'n edrych at Jerusalem. Ond bod yr arferion yna, mae rhai pobl yn dweud, wel, mi allai weddio lle bynnag ydw i. Wrth gwrs y gallwn ni. Allwn ni weddio ar unrhyw adeg yn y dydd, wrth gwrs y gallwn ni. Ond bod hi'n dda i ni gael arferion ac amseroedd penodol pan ydyn ni'n troi at yr Arglwydd ac yn ei geisio fo. Yn geisio fo yn fore, yn ei geisio fo ar adegau yn ystod y dydd, ni yn myfyrio ac ar y diwrnod sydd wedi mynd heibio hefyd ac yn rhoi diolch iddo. Mae'r arferion yna yn gymorth i ni fframio yn diwrnod, fframio yn hamserau ac cyflwyno nhw i'r Arglwydd yn dydy. Ac i fod yn gwneud amser penodol i geisio'r Arglwydd ac i wrando arno fo ac i geisio i airo a'i arweiniad o ar yn cyfer. Ac yn sicr mi roedd Anna wedi dysgu'r gyfrinach yna ac yn cael yr arweiniad yna a'r diddanwch yna yn ogystal. Felly, yr Deml yn bwysig yn ei hun, ond beth oedden nhw'n ei geisio yno. Mae'n sicr bod nhw'n ceisio heddwch ac yn ceisio cymorth Dduw, yn ceisio diddanwch Israel, mae'n dweud, i bod nhw yn ceisio diddanwch Israel. Ceisio un y bydde yn cysuro Israel, yn cysuro i bobl. Ceisio'r Arglwydd felly. Ac na welen nhw lawer arwyddion o hynny yn y cyfnod roedden nhw'n byw ynddo fo. Eto roedden nhw'n dal gadael yn y gobaith yna. Bod y Rhufeiniaid yn teyrnasu o'i cwmpas nhw ac wedi'w gorthrymu nhw ac yn pwyso'n drwm iawn ar eu gwar nhw fel cenedl ac fel unigolion hefyd. Roedden nhw eto'n gobeithio yn yr Arglwydd. Na welen nhw bobl yn tyrru i'r Deml. Mae chydig oedd yn disgwyl diddanwch Israel. Mae wrth yr ychydig yna oedd o gwmpas yr oedd Anna yn rhannu
eto yr oedd yna rhai yno, a trwy'r gweddill ffyddlon yna, yr oedd Dduw eto yn mynd i gyflawni I bwrpasau. Ac mae'n arwydd o cael yn dydy bod yna, mwyn i'r teulu bach mae gael dod i'r Deml, Mair a Joseph, a'r baban Iesu. Mae yna Deml yno, a mae yna bobl yno yn disgwyl diddanwch Israel. Mae yna addoliad yn parhau. Mor bwysig ydy I ninau hefyd gweld addoliad cyson yn parhau yn ymplith ni. Ac yn dwyn pobl ynghyd ac I fod yn gweddio ac yn parhau I ddisgwyl yn yr un modd am ddiddanwch Israel. Ond, fel yr oedden nhw'n disgwyl, yr ydyn ni yn sylweddoli'n bod ni wedi derbyn. Yn a thrwy'r Arglwydd Iesu Grist, dyn ni'n wedi derbyn diddanwch Israel. Ac wedi cael yr heddwch yna, yr oedd Simeon hefyd yn disgwyl amdano fo. Ac wrth ddod i'r Deml y diwrnod hynny, mi gofiwn ni be mae'r geiriau yma'n cael ei galw yn Lladin yn nunc demitis, yn nawr rwan mi allai ymadael ydy ystyr y geiriau hynny. Geiriau cyntaf Simeon. Rwan mi allai ymadael mewn heddwch. Oherwydd y mae fy llygaid wedi gweld yr iachawdwriaeth. Iachawdwriaeth y ddarparodd yr Arglwydd. Yr Arglwydd wedi darparu ar gyfer yr holl genhedlaeth. Ac mae o wedi cael yr heddwch yna, mae o'n gallu dweud bod o'n gallu ymadael mewn heddwch. Ac mi allwn ni'na hefyd yn yr Arglwydd Iesu Grist. Nad ydyn ni ddim yn gweld pethau'n dod I drefn fel y dylen nhw. Mwy nag yr oedd Simeon nac Anna'n I weld yn ei dyddiau nhwthe. Ddim yn gweld y Deml yn llawn. Ddim yn gweld y wlad o'i cwmpas nhw'n yn le cyfiawn I fod, yn le lle roedd cyfiawnder yn cael ei sefydlu, yn le lle roedd pobl yn gallu byw mewn rhyddid. Eto I gyd, yma nhw yn derbyn heddwch gwaethaf hynny. Ac y mae Simeon yn cael ei arwain at yr hwn sydd yn heddwch dyfnach yn dydy, yn heddwch na wyr y byd amdano. Ac mae o'n dod I adnabod yr heddwch yna yn y baban bychan yma. Baban dinod, un y bydde pawb arall oedd yn y Deml yn gwneud mawr o sylw ohono fo siŵr o fod. Yn gweld dim gwahanol ynddo fo. Ond eto at hwn, y mae Simeon ac Anna yn dod yn y man ac yn gweld yr hyn yma Dduw wedi ddarparu yn oleuni i'r holl genhedlaeth ac yn golygu bod nhw'n gallu derbyn yr heddwch y mae o yn ei gynnig. Gweld yn Iesu Grist yr hyn mae Dduw wedi addo, yn gweld ernes o'r addewid yma yn y baban bychan. Ac yma ym mhob baban bychan, does, rhyw ernes o addewid. Mae yna oes mae yna lyfr, does, llyfr bywyd sydd eto'n agor yna o'i blaenau nhw. Mae yna fywyd eto i'w fyw yno, ac mae yna obaith yn wyneb y baban yna. Gymaint felly yng ngwyneb Iesu Grist. Ond y cyfan I gyd, mae Simeon yn ymwybodol ac yn cymryd arno ei hun I rybuddio Mair a Joseph. Ac mae'r geiriau yna mae o'n ei rannu yn broffwydoliaeth. Y bydd yn adrywanu ar enaid Mair. Y bydd bod hwn yn cael ei roi yn gwymp ac yn gyfodiad yn Israel. Bydd yna rai yn cwympo methu derbyn yr hyn sydd ganddo fo i'w gynnig.
ac y bydd yna rai yn sefyll wrth ei air o hefyd. Ond y bydd Mair hun yn cael ei effeithio gan yr un yma hi yn ei anwesu yn ei dreichiau ar hyn o bryd. Ac y bydd hi yn bydd ei chalon hi'n cael ei dorri ganddo fo. Gweithiau mae'n heddwch nina hefyd. Mae'n heddwch nina, dyn ni'n cael yn effeithio gan y pethau sydd yn digwydd i ni, ac all neb ddadwneud hynny. Ond mae'r heddwch yn mynd yn ddyfnach na hynny. Mae'r heddwch yn aros gweithaf hynny hefyd. Ac mi fyddai Mair bydde hi yno, pan bydde hwn yn cael ei groeshoelio ymhen 33 o flynyddoedd. Mi fyddai hi yno hefyd i glywed am ei atgyfodiad o, ac i brofi'r atgyfodiad hynny, ac i brofi'r gobaith gwirioneddol y mae o'n ei gynnig i'r holl byd. Dduw yn mynd â ni drwy yn poen, yn dydi, ac yn dod â ni eto at yr heddwch sydd ganddo fo'i hun i gynnig i ni yn Iesu Grist. Dyma sail yn heddwch ninne. A bywyd yna o boen, mae hi'n mynd drwyddo fo, a'r plentyn bychan sydd yn obaith yr holl genhedloedd, y plentyn bychan diamddiffyn yna. A mae Simeon ac Anna yn gweld gobaith yr holl genhedloedd ynddo fo. Ac Simeon ar y naill llaw wedi rhoi'r rhybudd yna i Mair. Mae Anna yn moli Dduw ac yn rhannu hefo pawb sydd yno yn disgwyl difannwch Israel. Mae hi rwsyd neu gilydd yn dod ar cysur yna hefyd yn dydi. Felly bod yna amseroedd croes yn aros am Mair a Joseph, y bydd yna ffoi mae'n debyg yn digwydd, y bydd yna boenau yn dod, y mae Anna yn atgoffa mae moliant sydd yn aros i Dduw. Mae moliant sydd ganddi i'w rannu, ac mae llawenydd sydd ganddi i'w rannu gweithaf y cyfan i gyd. Ac mae hi'n troi yn negesydd yr newyddion da yna, yn efengylydd cyntaf o bosib wrth iddi rannu'r llawenydd yna. Mae hi'n ei brofi yn y baban bychan. A gobeithio gallwn ni'n rannu'r llawenydd yna eleni. Pob siom, pob poen, pob dim falle sydd yn aros o'n blaenau ni. Bod yna lywenydd yn aros, bod yna heddwch sydd yn ddyfnach na dim gall neb na dim i dynnu oddi wrtho ni. Bod yna gariad sydd yn fwy na dim allan goresgyn ni, sydd yn ddyfnach i barhad, sydd yn lletach na ddim yn gallwn ni fynd heibio fo na throsto fo, sydd tuag ato ni yn gyfan gwbl yn yr Arglwydd Iesu Grist. Felly, ar ddechrau blwyddyn newydd, pan da ni'n cyflwyno'n hunain i'r Arglwydd, dowch i ni wybod bod Dduw yn gweithredu fel hyn yn ei fab, ac nad ydyn ni'n gweld pethau fel y dylen nhw fod, bod o ar waith yn plith ni, bod yn amseroedd ni yn ei law, bod o'n gobeithio ni gyd yn nghlwm wrtho ef, a bod yn heddwch ni gyd yn perthyn iddo ef, a bod o'n rhannu'r heddwch hwnnw hefo ni. Ac ar ddechrau blwyddyn hefyd, dyn ni'n cael yn atgoffa o'r gweddi cyfamod yr Eglwys Fethodistaidd, sydd yn weddi o ymgyflwyniad lle dyn ni rhoi yn amser yn llaw yr Arglwydd. Ac mi rannau'r weddi yna efo chi ar y sgrin.
Alla i fynd i'r fan yna. Mae weddi sydd yn cael ei chyflwyno mewn llawer o eglwysi ar ddechrau blwyddyn. Weddi lle dyn ni'n cofio bod y diwygiad Methodistaidd yn Lloegr beth bynnag roedd o wedi digwydd yng Nghymru ar un pryd os nad ynghynt yn 1739 wedi dechrau mewn cyfarfod gweddi ar y Calan. Pan ddaeth yr Ysbryd Glan yn nerthol tua 3:00 y bore pan yr oedden nhw drwy'r nos yn cael eu hunain mewn cyfarfod gweddi yn disgwyl wrth yr Arglwydd. Chimod, o'n i does angen i ni fod fwy yn disgwyl wrth yr Arglwydd mewn gweddi ac yn cyflwyno'n amserau iddo fo. Ac fel y defnyddwyd yr bobl yna oedd yn y cyfarfod gweddi hwnnw, John a Charles Wesley, i rannu'r newyddion da gyda chenhedloedd byd, gyda phobl yn y gwledydd yma, i gyfansoddi. Faint o emynau gyfansoddodd Charles Wesley, gawn ni ganu un ohonyn nhw i gloi'n hoedfa, tua 6,000 ohonyn nhw, mwy na Pantycelyn hyd yn oed. A'r George Whitfield, yr ffrind hefyd oedd yno, yn mynd ar y fengil ac yn cadarnhau yr diwygiad yna oedd yn digwydd yn America ar yr adeg yma hefyd. Os ydych chi'n gallu gweld y weddi, nawn ni i hadrodd hi hefo'n gilydd yn gyflwyniad ac yn ymgysegriad ger bron yr Arglwydd hefo'n gilydd ar ddechrau blwyddyn yn cyflwyno'n hunain iddo. Dewch i ni felly yn y man y gyryden ni fod yn cydweddio'r weddi yma. Nid wyf mwyach yn eiddo i mi fy hun, ond i ti. Dyroi mi'r dasg a fyny. Gosod fi gyda'r neb a ewyllyssi. Dod fi i weithio. Dod fi i ddioddef. Gosod fi mewn gwasanaeth drosod, neu tro fi heibio dy fwyn. Dyrchafer fi neu darostynger fi drosod. Gna fi'n gyfoethog. Gna fi'n dlawd. Dyroi mi bopeth. Gad fi heb ddim, yn ddiatal ac o'r galon, yr wyf yn ildio popeth oll, i ddywyllus ath orchymyn di. Cynawr, gogoneddus a bendigedig Dduw, dad mab ac ysbryd glân, yr wyt ti'n eiddo fi a minnau'n eiddo ti. Bydded felly, a bydded i'r cyfamod hwn a wnaed ar y ddaear, fod wedi gadarnhau yn y nefoedd. Amen. Amen yn wir. Dowch i ni felly gloi yn hoedfa wedi cydweddio, cydgyfamodi efo'n gilydd. Sgoffa'n hunain o'r gorchwil sydd gennym ni yn y byd, fel oedd Charles Wesley, cyfeithiad yma gan W.O. Evans, dwi'n credu, fy ngorchwil yn y byd, yw gogoneddu Dduw a gwylio dros fe naid drud, medda fo, yn ddiwyd trawydd byw. Em galwyd gan fy Dduw i wasanaethu foes, boed dim ymroi i'r gwaith a byw i'r gŵr fu ar y groes. A'r honerth o Dduw bob dydd, i rodio ger dy fron, i ddyfal ddilyn lwybrau'r ffydd wrth deithio'r ddeiar hon. O farna ti fy mhwys, ac i mi wiro o'm lle, disgymweddio a gwylio'n dwys nes gorffwys yn y ne. Cyn i ganwn i'r emyn efo'n gilydd. 673.
Dwch i ni fod yn hannu'r fendith efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, ariad Dduw, a chymdeithas yr Ysbryd Glan, a fyddo gyda ni o'r awr hon, hyd bydd. Amen. Blwyddyn newydd dda iawn i chi gyd. Gobeithio'ch gweld chi yn fuan yn y cnawd. Blwyddyn newydd dda i chi fel teulu, a gobeithio